Helo, croeso i'r cwrs Canolradd. Helen dwi, a dwi'n mynd i wneud fideo bach i'ch helpu chi gyda'r gwaith iaith newydd ym mhob uned yn y cwrs Canolradd. Y gwaith gramadeg, y patrymau, dyna sy'n yn y fideos. Nawr, wrth gwrs, mae siarad yn bwysig iawn yn y cwrs Canolradd. Yn y dosbarth, bydd llawer o siarad, ond yn y fideos, gwaith gramadeg. Iawn, nawr te, yn uned 1, does dim gwaith newydd. Felly, dyma siawns i ymarfer, dyma siawns i adolygu. Ac yn uned 1, dyn ni'n adolygu prif amserau'r ferf. We're revising the main verb tenses. Prif amserau'r ferf. Iawn, bata ni. Yn uned 1, y thema yw cyflwyno. Introducing. Cyflwyno. Felly, dewch i ni ymarfer y gair cyflwyno a'r amserau, a'r tenses. Iawn. Should mae dweud I introduce neu I'm introducing? I'm introducing Sam. Dwi'n cyflwyno Sam. I have introduced Sam. Dwi wedi cyflwyno Sam. I was introducing Sam. Ro'n i'n cyflwyno Sam pan agorodd y drws. Da iawn. I will be introducing Sam. Byddai'n cyflwyno Sam. I would introduce Sam. Baswn i'n cyflwyno Sam ac I introduced Sam. Cyflwynais i Sam. Da iawn. Felly, dwi, ro'n i, byddai, baswn i, mae nhw'n dod o'r ferf bod. Mae nhw'n dod o bod, to be. Dwi, ro'n i, byddai, baswn i. A dyn ni eisiau yn neu wedi. Dwi'n cyflwyno, dwi wedi cyflwyno. Ac wedyn, does dim treiglad. Does dim treiglad gyda Sam, ond gyda cyflwynais i, dyma'r short form. Ar ôl cyflwynais i, treiglad meddwl. So, eto, ond y tro yma, darllen a llyfr. Okay? Snappy yn gyflym. I'm reading a book. Dwi'n darllen llyfr. I have read a book. Dwi wedi darllen llyfr. I was reading a book. Ro'n i'n darllen llyfr. I will be reading a book. Byddai'n darllen llyfr. I would read a book. Baswn i'n darllen llyfr. Nawr, I read a book. Darllenais i lyfr. Da iawn. Short form, darllenais i, wedyn y treiglad meddwl. Darllenais i lyfr. Da iawn. So dyna'r amserau, y tenses. Nesa, beth am adolygu'r negyddol? Dwi'n dweud, dwi'n mynd. Dych chi'n dweud, dwi ddim yn mynd. Iawn? Okay. Dwi'n darllen. Dwi ddim yn darllen. Mae hi'n darllen.
Dyw hi ddim yn darllen. Mae e'n darllen. Dyw e ddim yn darllen. Mae e ar ward 9. Dyw e ddim ar ward 9. Roedd e ar ward 9. Doedd e ddim ar ward 9. Yeah? R yn y positif, D yn y negyddol. Roedd e ar ward 9, doedd e ddim ar ward 9. Roedd ei bartner e ar ward 9. Doedd ei bartner e ddim ar ward 9. Bydd ei bartner e ar ward 9. Fydd ei bartner e ddim ar ward 9. Cofiwch y treiglad meddal. Fydd ei bartner e ddim ar ward 9. Da iawn. Bydd ei bartner e yn ymuno â ni. Bydd ei bartner e yn ymuno â ni. Fydd ei bartner e ddim yn ymuno â ni. Byddi di'n ymuno â ni. Byddi di'n ymuno â ni. Fyddi di ddim yn ymuno â ni. Fyddi di ddim yn ymuno â ni. A baset ti'n ymuno â ni? Faset ti ddim yn ymuno â ni. Da iawn. Felly, os yw e'n anodd, gnewch e eto. Triwch e eto. Ac un ymarfer arall i orffen. Dyn ni'n mynd i ymarfer 4 cwestiwn. Yn y presennol, beth dych chi'n neud? Yn y gorffennol, beth o'ch chi'n neud? What were you doing? Beth o'ch chi'n neud? Yn y dyfodol, beth fyddwch chi'n neud? Beth fyddwch chi'n neud? Ac wedyn, yn y conditional, woulds, shoulds, beth fasech chi'n neud? Beth fasech chi'n neud? Gwrandewch eto. Beth dych chi'n neud? Beth o'ch chi'n neud? Beth fyddwch chi'n neud? Beth fasech chi'n neud? Dim gwaith newydd. Iawn. Dwi'n dweud brawddeg, enghraifft. Dwi'n gwneud swper. Dych chi'n gofyn y cwestiwn, beth dych chi'n neud? Iawn. Dwi'n gwneud brecwast. Beth dych chi'n neud? Baswn i'n helpu. Beth fasech chi'n wneud? Ro'n i'n chwarae pêl-droed. Beth o'ch chi'n neud? Bydda i'n edrych ar y teledu. Beth fyddwch chi'n neud? Bydda i'n talu'r bil. Beth fyddwch chi'n neud? Ro'n i'n dysgu mewn ysgol. Beth o'ch chi'n neud? Dwi'n gwneud te. Beth dych chi'n neud? A bydda i'n gweithio mewn ysgol gynradd.
beth fyddwch chi wneud? Dyna ni. Felly, dim gwaith newydd yn uned 1, ond llawer o adolygu a llawer o gymysgu, mixing up y tenses. A dyna beth dych chi eisiau ar gwrs canolradd. Gwybod eich tenses yn dda i siarad. Felly, hwyl am y tro yn uned 2, bydd gwaith newydd i ddysgu. Hwyl fawr!